Buonasera, eccoci nello spaventore del Celtic Vittonoso Ma non mi fai il buchino, fran! Ti senti che sei lento, non mi fai la strada Mi fai il pallone a tutti Marsiglia Mi fai tutto quanto in un buchino, vieni? Andiamo qui Mi fai... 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 Vediamo l'irruenza di Marsiglia Ma non ci fai... Non ci fai... Ma non ci fai... Ma non ci fai... L'irruenza di Marsiglia Forse ci darà qualche parola... No, non vuole parlare... Fuori, fuori, fuori... Chiudiamo il collegamento con Marsiglia in silenzio e stampa E' stunato!